Амма өрүс сүнньүгэр олорор Таатта улууһун Харбалаах бөһүөлэгин олохтоохторо бу күннэргэ эбэни кэтиир-маныыр муус хайдах ааһыаҕын сылыктыыр күннэрэ үүннэ. Дьаһалта былаан быһыытынан олохтоохтору кытта сэрэтэр үлэни ыытан, тэрилтэлэри, маҕаһыыннары кытта кэпсэтэн, быстах кэмҥэ көһөр сир бэлэм. Ыам ыйын үс, үһүс, төрдүс күннэригэр нэһилиэнньэ субуотунньукка тахсан кумаҕы, гравийы, тааһы кууллаан тиийэрдии бэлэмниэҕэ. Олохтоохтор кэтээн көрүүлэринэн быйыл ааспыт сыллааҕар муус Муус, хаар чараас, көмүрүөтэ кыра. Суол ограничение киирбитэ. Ити улахан массыыналарбыт олох тохтуохтарын наада, билин суол илиитэ. Аны ардах ыйын мэһэйдээбэтэҕинэ, харыы буолбатаҕына үчүгэй булуохтаах. Онтон аны ырбыыбытын кэтиибит. На днях ырбыы таххыахтаах, хаамай быһаарар ырбыы. Ырбыы таҕыстаҕына уу кэлбэт. Онтон биир өттүнэн була орто ходуһа уутугар эмиэ баҕарабыт. Биһи Амма хүннүгэр олорор дьоммут оттуурбут мастыырбыт онтон быһаччы тутулуктаах. Уу таһаарбатаҕына ходуһаларбытыгар оппут үүммэт. Ардах көмөлөспөт биһиэхэни. Интэриэһинэй диэн ол онно баар.